Sob manu ke welcome back kuri ase moi laga channel te. Aji tu Sunday ase. Etu Sunday time te moi la bacha khan aro neighbors laga bacha khan, eneka ghor osor la bacha khan eneka jama kuri kena ami khan hodai Bible memory kuri kena etu puri thakibo aro tai khan ke specially ami khan Konyak mother tongue janibo lage eneka koi kena tai khan ke Konyak olop hikai thaki. Kile mane English tu tai khan sob manu, sob bacha khan tu private school te jai. Etu karne sob English tu janibole ase tai khan karne tu. Hoile bi etu ami khan Konyak common kotha tu tai khan najani. Tai khan najani kena olabo, dangor hobo. Etu karne ami tai khan ke horu moru eneka hikai thake aru Bible verse khan tu memory kuribole di, tai khan ke memorize kuribole di. Etu karne aji bi tai khan Bible verse khan memorize kura etu puribo aru tai khan laga naam short pra moi ke ena mati, ena mati koi kena eneka tai khan first kobo. Ena koa piche te tai khan introduce kura piche te tai khan Bible verse khan tu puribo. Aru next time te tu bhal ase koile tu tai khan gana bi kuribo. Etu karne bacha khan pra Bible verse pura etu tu bhal ase na nai koile tu, bhal ase koile tu morom pra comments te dile bishi bhal ase. Bacha khan bi bishi khushi pabo. Aru etu through pra tai khan bi encouragement kurina tai khan bi aru bishi encourage hobo aru bi gana kuribo aru bi Bible puribo, tai khan laga mon etu olabo. Alag time te tu tai khan tu study kuri class jai, hoile bi Sunday morning aru Sunday evening ami bi church jai kena chuti hua piche te enekai etu khan tu practice kuribo pare only Sunday te hi. Etu karne aji la Sunday te tai khan Bible memorize olop tu kobo aru tai khan laga introduce tu kobo de koi kena till the end bhal pra sai dibi de koi kena moi la viewers, moi laga subscribers khan ke janai di ase. Thank you. Ate rolen bulim se minang. Ate lipo se ninang. Ate nokpai bulim se ninang. Ate akai se minang. Ate chumai bolim se minang. Ate milem se minang. Ate panglem bulim se minang. Ate volan bulim se minang. Ate yarem bulim se minang.